Hidup keras tak ada yang mudah, tapi kita nggak boleh lemah. Jatuh bangun itu biasa, yang penting jangan putus asa. Kerja keras dengan niat tulus, peluh ini pasti jadi berkat mulus. Hidup ini keras, kerja harus ikhlas. Tak ada jalan mudah untuk jadi sukses. Terus berjuang, walau kadang lelah. Esok cerah, pasti datang dengan indah. Kadang rezeki datangnya terlambat, tapi usaha tak boleh tersendat. Bekerja sungguh dari hati yang dalam, mimpi besar menunggu di depan gerbang. Terik mentari atau malam pekat, langkah maju tak boleh berhenti mendadak.